Aphrangsi nelitum news channel ahin pen nangliphan kardom pajir-iklo sir, kardom. Lasi pini nelitum ahin pen nangliphan isi karjuji alamthe do. Karbi Anglong adang thepi angbong setame, kedamtang aningkan pen pining an setame, 244 Article A lake Karbi Anglong atok anu setame, ongdung atum penang an labangso 244 Article A aputhak kahuri sai dolo, lapen kachethan sai dolo. Tangte non labangso BJP sorkar kedobom ahut nanglitum la 244 A article aputhak nanglitum ahin pen, nangli ahin pen kopisi kipuji, sir? Karbi Anglong along Congress charibom ahut hedi. Halaso charibom ahutsi BJP atum abangke power kevangji aphan ason ason kechak dopik. Kechak ke lahenlo, alam jume dopik. Nelitum matha so thanunlo. BJP along alam jume ongsi nelitum sitame dunlo. Kedun abangke je Sabka Saath Sabka Vikas, dei, Poriborton Sorkar. Lapen abangke pulo je alut adon tin along sitame sakuri pipo. Ningkan isi along 2 crore sakuri pipo. Lapen smart city sitame 100 ta bonaipo. Netum tame proposal pidunlo ke. Hu Khatkhati alongsi itum pidunlo. Lapen ilitum aphan keduk kelak atum aphan kepalup aphan ajoine kopilo ma kaningje abangke zero balance account ingpu na, je 15 lakhs, 15 lakhs nangthappo. Lapen rat aphan kepamanghu alam ningjelo je, hu Rajnath Singh vanglo, je Karbi Anglong aphan ke autonomous state pipo. 244 A sitame netum klem pipo, nangpahai noi pulo. Lasi halatum abangke, aphi abangke BJP, jitu Congress sorkar aphan pavangji aphan tame corruption free pavepinji pu. Un an un an Tuliram Ronghang against BJP atum provision dam. A block tin Tuliram Ronghang corruption thepiklo. Je laso Poriborton Sorkar si nangpo, BJP sorkar nangpo. Ta aphi BJP central along vangdet, state along vangdet aphi ke laso amonit atum aphan thotsi chepokpo. Autonomous state alam keklem thiplo, keklem haiji kali, la mo pen ta neli ningjelo. Rajnath Singh kevang ahut tame ladak ningje tekangdet pen aphi ke aphi Modi, Amit Shah vang ahut ke Tuliram Ronghang ke pini arni an ke autonomous state alam ningje haidet. Halaso autonomous state alam abangke je Karbi akhei, Karbi Anglong arat sitame autonomous state nangji pusi Meghalaya aphan kepi ahutsi, hala ke 244 lo, non bai itum aphan ke 244 A provision ke nangpipilo. Mo arnisi nangji puke. Congress atum kebi tekang provision si pini arni ta nutin tame hangjolo, hangbomlo. Congress atum ta nangpo non kipubomlo. Halaso ahut abangke pilo ma, Rajnath Singh lahai atum, je Amit Shah lapen Modi atum angno abangke, hala Rajnath Singh ningje tekangdet aphi tame non aphi ke ningje haidet. Lasi ladak alam dam nangji abangke, lahai non aphi jakong kepi an tame hedi, 244 A provision kepi pen danglok, lapen jitu Sixth Schedule pu na, MOU along sitame Hiteswar Saikia ahutsi chetoklo. MOS 1 ahut sitame non Tarun Gogoi sir ahutsi chetoklo. Lapen MOS 2 chetokte aphrang sitame KNLA atum aphan kechingki nangji, monsam nangne pu tame Congress atumsi keklem kanglo. Lasi non sitame lamchak kechechak abangke Rahul Gandhi sitame je alang Prime Minister candidate lo in future tame je mo arnisi jitu laso autonomous state alam sitame 244 A alam sitame kelang parsikpo. Lapen lang pakasi laso apot study po pu alang ningje-etlo. Ta BJP atum ke non aphi ke 10 bosor lo alam chakpi pap ke sitame pini arni tame laso alam paphi ahe, ningje ahe. Ladaksi alam abangke klangdak. Acha, jala 240. Mo arnisi jongsi small state jitu keklemji aphan kepi aphan jongsi abar side lengponlo pulote halaso ahut abangke itum abang ini ta longpon pusta. BJP atum ke laso keklemji kali, kethak loklo ke ne non abang. Kepave loklo ke, paprai loklo ke. Lasi ST, SC go back. Lahai loksi klemlo. La-anchot ta kali dhormo jati kepachibhong pen lahai kepaveji alam akam loksi klemlo. BJP kedo non pini arni ha Manipur along la-an agondur kethe ni ke abang ingsamri ke. Lasi lahai alam ke abang important nangpipelo. Lahai alam ke alangtum abangke kopilo ma rat aphan keklempi abang aning hanghelo. Acha, ta sir, ante ako nombor hini abangke lason helo. BJP asorkar atum nangcharidet pen ningkan nerkep sirkep an plengtanglo non. Puvoiphit setame BJP asorkar nangkachari pen Bharat adet adang along akelar ason ason dopik. 2016-17 aningkan setame poisa nanglarlo. Lapen ke non penang 2024 setame lason thakthaksi Bharat adet along kacheriji aron atang amokha nanglartanglo. Non aron kimi ta puthot lar-etlo. Tangte lapuson aron, labangso aron kimi kelar aphuthak nangli mesen pu tong puji ma, ma tangte hingno pu tong puji ma, sir? Aron nangkelar mane alangtum abangke non thu abangke election 2024 hedi BJP atum ke kopiloma anara. Latum keningje abangke 400 par. 400 par jongsi BJP jongjong longlok pu asonte hedi, India angkangpi abangke nelitum le kaningje kalilo. Alangtum jitu non Nirmala Sitharaman apinang Prabhakar hai. La sitame ningjelo. Lapen jitu Satyapal Malik sitame ningjelo. Je jongsi BJP 2024 jongsi alangtum sorkar form lo, majority vanglo pulote Songbidhan ke larphitpo. Seta ning karong alam, pini abangke alangtum power vangvedet amat India Alliance lapen Congress atum ke-ongdung ahongkhai kelong ajoine si lahai pen an ke non itum jokplotlo, lapen Songbidhan sitame alangtum kelarji aphan non ningje hai. Lasi India non amat monsam kedo lapen itum Christian atum punon, Buddhist atum punon, Jain atum punon, Muslim atum punon, lapen adhak jati so atum an ning arong ning kangsam di butung isi atum kedolong ke hedi, ekmatro Congress lapen Indian Alliance atum hedi, India along sorkar keform along jakong kethe dun leno. Kopete der rup rup po. Lasi result kangkleng ko sitame BJP sorkar atum Himanta Biswa Sarma ke police atum aphan toisi. Ko-anlo church kedo, ko-anlo members kedo, ko-anlo baptisma ke lahai en ahongkha people en thabo. Halahai ke pilo ma, me kekaiji abidi kali ma. Lasi rat atum matha nangji abangke ekmatro Congress pensi itum ning kangsam dolongji, ning arong dolongji, khei jati dhorom isivet sitame itum ning hangling hedi choklem chodam longji. Hala abangsi itum matha nangji. Lasi laso sorkar abangke amen kelar pen bhere, lapen rat atum property kejor pen bhere thangta ave, a performance zero lo ladak. Lasi ladak Himanta Biswa Sarma tame Assam Healing Prevention Act 2024 vanlo, lapen hala cow bill lahai si vanthap lo. Pilo baki keklem? Hospital along Pijush Hazarika minister ladak inaugurate nangkorilo, ambulance langno barak te school thek yang. Di, ko-an abar lo latum kechelat pini anita. Along tin hospital ta mesak alangtum banai dei. So this government is not for the general people, not for the poor people, not for the needy, but for the capitalists. Lalo lalo. Ante, angkangpi alam pen puthot bat pidet pen non methang constituency angkang alam ke puthot neli ako last question lo. Development aputhak alam neli ako. Duarbagori constituency BJP sorkar non akhai EM Richard Tokbi non hibomlo. Setame development ongdung adim development ave pusi penang anara atum nelitum angkrak pen birta lo, lapen nelitum ta theklong, lapen kadokave atum ta theklong. Tangte kopi apotsi kedamtang nangli Congress kedobom ahut EM, education EM ke nangli ta dolo, lapen lason thakthak si non Richard Tokbi ta halabangso education EM si non ta dolo. Nangli kedo ahut abang ongdung a development do pusi penang anatum ningje. Bonta me non Richard Tokbi kedo ahut abang ke a development abang komhek pu. Tangte state government vet dong non a budget abang komhek ma, halaso si ongchot ma, mate non tong kekomchot. Labangso development aputhak nangli asap thanji ma sir? Osomar ke di, amahang thektang do pute, oso thi aruman di thelo. Thebom. Lasi neli ningkan ko-anlo kep aphrang neli EM dolo pute di, nonke double si budget do. Halaso double budget pen alongle kethe school ta batbe ken. Di, nonke la-an si si keklem nang. Lasi kopi apotsi keklem thekthedet neli chinine. Si nelitum keklem tang akam an le nangpathe pi ason pen rat avarsai longji. School puna yat puna pu-etlo pute neli abang ke aphrang EM education ta hedi ningkan hini ra chiklo jonthom vet. Lapen PWD abang ke neli ke ningkan isi ra chiklo jonphli vet. Halaso angbong si rat aphan keklem nangji an akam tame hedi. Model Degree College punon, Harlongbi Velongbi College punon, Model Girl Hostel punon, Model School punon, ladak Model Hospital punon, school an a boundary an tame itum kim patanglo, delong an tame kim tanglo, tovar an tame apor thihek abang ke-un an ke itum klemlo. Lapen field punon, dak Rongbonghat a-field punon, Deithor High Secondary a-field punon, dei, lapen ha Dalamara a-field punon, ha Diring a-field punon, hu Kohora a-playground punon, angton pensi itum keklemlo. Lapen ha ladak Bagori along tame PHEID bahari kimlo. Lapen ha ladak ta longle pi pen ha ladak ta Love You punon amen irlo, hadak ta tourist pen bahari hem kimlo. Halahai ke pilo ma, mo mo ta border protection hisap si kimlo. Lapu Kohora along vanglo pote bahari ethnic village kimlo. Non ke pitong vine chine. Laso aphi vangchotlo pote, ha ladak ta Raidang Ingti Memorial Model Village bonailo. Dei, halahai kadokave nelitum klemlo, Deithor along ta tourist lodge bonailo. Non kopi pitong kepaman ne neli ta dambedetlo. Alangtum koson along kelana ne keora na, keora ne alangtum si chinilo. Lasi keklem kangtung ne kangtungte ne lake chinidundedetlo. Lapen rat atum abang koson along matha bom ne, rat atum apor lo, rat atum chingsai. Tangte laso ateng pulo tangte, mo pen nangli pulo kedamtang nangli education EM kedo ahut abang ke, halaso ahut a-budget pen non a-budget abang ke ongchet pu. Tangte laso ateng pulo tangte non a-budget abang ke do-opo pusi nelitum ta ini kamatha dam. Tangte non abang ke ante alangli labangso keklem kethekthelo pu tong pudamdetji ma, mate ani thenghe pusi nangli pudampo sir? La nang lo pute. Alangphan kosonlo neli pupo, aning arlo lam isi neli mati. Rat aphan kepachingthur avarsai keklemkle mane kopi apotlo. Lake nangli mesen pu ma khengno pusi. Lasi laso answer abang ke hedi, rat atum si aphan si neli padai ko. Rat atum aphan keklempi, kipi un ajakong dokok pen pipedet pulote hedi, neli akeme khengno ta pupe, rat atum le pangsai.